Quanti magnum? Che non mi ricordo più 3 No, Davide sta a 4 4 magnum più 3 gelati 3? No, 2 gelati Fabio muoviti Oh, non fate la merda Muoviti Officiale Le coppie dove stanno? Non La torno fa Buongiorno Più buono Un po' più buono Un po' più buono Un po' più buono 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 Un po' più buono Buono